3 di mei 2022, Baby Directo for di Colombia, Análisis ku Nelson Pierre, Facebook entrevista ku. Komo demókrata praktikante, bo mester ta demókrata bou di tur sirkunstansia den guera, pafó di guera, ora tin violensia. Bo mester ta e promotor di pas, di libertat i di hustisia humano, di debate, di respèt pa otronan, respetá bo trias polítiko, revisá, rektifiká, reimpulsá. Bo no por ta demókrata p'esaki, p'e otro nò, pasobra bo kontrali no ta di akuerdo ku bo plantamentunan ideológiko polítiko, bo filosofia, anto ora ta bo bo ta skòp'e. E kriminal di mas grandi tin su derecho humano. Demokrasia ta basá riba derecho humano i hustisia berdadero. Unda mi ta bayendo, unda mi ke yega? Gerrit Francisco Schotte ta wòrdu sentensiá tres aña di prizòn. Ta wòrdu sentensiá alabes, pasobra un sentensia ta un órden di korte ku durante sinku aña e no por partisipá den polítika. E di tres sentensia ta ku despues di máksimo un aña ke bandoná prizòn ku sinta su kastigu di sentensia un di tres aña, es desir keda será dos aña, e tin ku paga kasi dos miyon florin. 2 miyon florin. Bo a bai check ku internashonalistanan, abogadonan na Merka, na Europa, amigunan na akademia na universidat, kaminda mi ta tene Charlie duna les aki na Medellin. Bo a bai check historia di politikonan ku a nan envolvi den kasonan di korupshon i mi no a topa ku ningun kaso den historia di humanidat kaminda bo ta dikta tres sentensia pa e mesun delito. Pasobra eigenlijk no tres aña a sentensiá Scott, a sentensi'é na seis aña si bo ke praktiká matemátika. Dikon mi ta bisa seis aña? Bo ta bis'el, bo ta bai será pa tres aña, pa regla general bo ta haña VI, bo ta sinta dos, bo ta sali, anto bo ta haña tantu luna pa bo paga un debe di kasi 2 miyon florin, si bo no pag'é cash, bo ta bai será 3 aña atrobe. Imaginá bo, bo ta sentensiá un hende, bo ta mand'é prizòn, bo ta pone un suma kologá riba su kabes ku ora e sali e tin máksimo un aña pa e paga e suma, e montante miyonario aki, si e no hasié, e ta bai será bèk. Es desir, bo ta bis'é ku ke ke mantené su mes den libertat e tin ki paga. Ke menti ta introdusí un sistema nobo ku bo ta paga pa bo no bai será. Ta esei ta e sentensia to. Bo ta bis'é, si bo paga bo no ta bai será bèk. Si bo no paga bo ta bai será bèk tres aña. Ke men tin un kastigu kologá riba dje, un penalisashon den términonan di sèn. Ademas di esei, mi ke papia mes ku nan a kita su derechi siudadano pa partisipá den polítika ku tambe ta violashon di un derechi, di un derechi sagrado den nos konstitushon. Nos konstitushon no ta preskribí niun kaminda, nos lei elektoral no ta preskribí niun kaminda ku su hende ka bai será no por bai elekshon. Min ke papia di screening mes ku ta otro violashon di derechinan siudadano, derechinan di pueblo, paso demokrasia ta di pueblo. Pero ban wak e kos aki bon. Ban pone señor Scherreschouten no tin 1.800.000 forin. E ta paga 900.000 forin. Esei ke men di e tres aña ku tin ku sinta pasobra nan a paga 1.800.000 florin, 800.000 florin, e paga mitar e ta sinta un aña i mei. Si e paga 15.000 florin, nan ta deskontá for di tres aña. Kon wes ta bai kalkulá matematikamente, kuantitativamente e kastigu ei? Afo for di momento bo sentensiá un hende, pasobra un sentensia ta ku si e no kumpli kuné e ta bai bèk prizòn pasobra nan a sentensi'é na seis aña. Te esei ta e sentensia. Nan a kibr'é den dos. Un parti hudisial normal, tradishonal, anto un parti matemátiko. Mi ta suponé ku wes tin un calculator, si e paga tantu, nos ta deskontá tantu, anto e ta haña kredit, e na haña finansiamentu, pasobra e mester pag'é mesora, tin un areglo di pago. Ha? Anto mi ta bisa, esaki ta un presedente robes. Mi no ta papiando ku el a kometé delito òf no, ku e ta meresé kastigo òf no, ku e sentensia di wes di tres aña i topi tiki. Mi ta papiando di eksesonan di Korte di Hustisia den kombinashon ku Ministerio Públiko. Ta un ekseso eksorbitante, ekstraordinario. E no ta eksistí na mundu. Sea bo ta kobra mi un but, anto bo ta yega un akuerdo di pago ku mi, mi ta bai será, mi ta paga bo e but. Pero bo por kombiná un sentensia den términonan di sèn. Wes a disidí ku un siudadano, e wes por disidí ku e por paga pa e optené libertat òf mantené su mes den libertat. Awor ora bo bisa un hende ke ta korupto, ku bo a proba, ku bo tin argumento bálido, ku kasá, ku unda, bo pone sèn riba mesa, faktor sèn riba mesa, bo ta bisando komunidat ku habri posibilidat den korte ku bo por kumpra libertat ku sèn. Awor mi ke pone splika mi un wes splika mi. Un un hende por saka kasi dos miyon florin den e aña ke ta den libertat p'e paga un debe ke tin na gobièrnu yam'é estado pa bai den fondo kriminalidat. E ta tin ku produsi 150.000 florin nèto pa luna. Esei ta nifiká ke mester a produsí bruto kasi 13.000 florin pasobra mitar le ta tin ku paga na belasting. Ke men pe tin 1.8 miyon cash, sea ta fia na un banko, ku banko no ta fia nuende 1.8 miyon pa paga debe si no tin negoshi. Anto si ta produsí el a produsí, ta úniko kaminda ku mi ta mira den e mundu aki bo por haña 150.000 florin tur luna ta bendiendo droga òf praktikando korupshon. Mi ta mira otro manera. Anto mi ta haña independientemente ku mi ta di akuerdo ku su posishon ideológiko, kiko el hasi loke hasi, e ta keda ku derechi humano, derechi siudadano, anto mi ta haña ku wes a eksedí Den e planteamentu di e sentensia aki, laat mi ripití kiko ta enserá. Hues a sentensi'é na tres aña, pero ora bo lesa e vònis ta práktikamente na seis aña el a sentensi'é. Seis, tres ke tin ki sinta, anto si no paga tres mas. Ke men hues a kondishoná su libertat. Esaki mi no a les'é den ningun buki, Den ningun historia niun kaminda ku un hues ta tuma e tipo di desishon aki. No ta eksistí na mundu ku un hues por disidí si un hende a wòrdu sentensiá sinta kastigo ku tantu aña no por partisipá den polítika. Polítika no ta un asuntu di hues, ta di siudadania ku poder legislativo ehekutivo. Es mas, polítika ta riba poder hudisial. Ministerio di Hustisia ta atendé ku poder hudisial. Anto nos ta laga e kosnan aki for granted pasobra nos no ta di akuerdo ku Schotte, nos no ta eens kuné, nos ta bisa ku e ta korupto, nos ta bisa esaki, nos ta bisa esaki. Pero nos ta lubidá ku nos tur, nos tur tin derechinan siudadano. Nan mi pone mi mes komo ehèmpel. Mi a wòrdu sentensiá na aña 84 pa dos aña den karselamentu pasobra wes a sentensiá mi pasobra fiskalia, Ministerio Públiko a akusá mi di poging tot invoer van verdovende middelen, intento di introdusí droga den Kòrsou. Anto wes a basa su sentensia pasobra e ta suponé ku no ta promé bia ku mi intentá i otro bianan ku lo mi a intentá lo mi hinka droga den Kòrsou ku lo mi a gana plaka. Imaginá bo, suponiendo, suposishon, imaginá bo si e wes a ke disidí, bon, Nelson Pierre, Bo ta bai sera dos aña kitando un tersera parti di VI, anto ora bo sali dor ku mi ta supone ku bo tin plaka wardá pasobra mi ta supone ku ora bo bende droga bo tin ku paga mi un miyon florin na gobièrnu. òf bo ta bai será bèk. Ke men di, Ban pone ku e no paga e debe, e bai será dos aña mas. Es desir, tin e chèns ku estando den prizòn e por bai elekshon. Dikon? Pasobra mientrastantu e sinku aña ku e sentensia pa e no bai elekshon partisipá den polítika ta vense estando den prizòn. Ke men di e sentensia ta muri pa e no bai polítika, e no partisipá den elekshon den polítika aktivo, estando e den prizòn e ta bai elekshon estando den prizòn i nos ta haña nos ku un fenómeno nobo. Un hende será ta bai elekshon i gana elekshon. Òf al ménos bira miembro di parlamento. Ke men di e spiritu di e sentensia aki, e triple sentensia, e shake di tres sentensia di un aki, ta kontradesí su mes. Mi ta bai mas leu, sorry. Ban pone e paga mitar mene pa bisa hoy. E ta sinta un aña i mei so. Ban pone e paga sinkuenta mil euro. Pasobra eigenlijk, ora bo kalkulá tres aña na 1,8 mion florin, Ta 50.000 forin pa luna el a ta tin ki paga, e ta pag'é ku kastigu. Awor si e paga 100.000 eldo, e ta keda tres aña ménos dos luna, kitando e vi dos aña ménos dos luna, ta ku calculator wes ta dikta sentensia, ta ku un accountant e tini, ah el a stòrt, ban deskontá. Un pregunta mas, e por paga estando den prizòn pa e sali promé? Dikon e no hay un fasilidat di pago? Dikon ta sentensiá di e forma aki abominabel, fasista, nazista? Anto bo ta bay bisa, Ken ta kulpabel? E mes? Klaro, el a komete algun eror, el a repentí, el a konvertí, el a duna huesnan kaminda pa nan degoy'é, pa nan kibr'é, pa nan destruí su presente i mete den su pasado. Nos por papia di hustisia, ki men di mañan ku Dios ke un hues, bo ta mata un hende, ta bisa bo, bo ta haña tres aña será, bo ta haña un but di sinku shen mil forin pasobra bo tin un manda sèn pa e famianan, pasobra e tata un tema pa tra. Anto si bo no paga bo ta bai será bèk. Anto bo ta tene un akuerdo di pago tampoco un por, anto bo ta paga poco poco estando den prizon, bo ta hasi bo negoshi aki for, bo tin hende, bo lanta un fundacion pa haña donacion, nan ta reduci bo castigo. Ke mente ta negocia cu libertad di hende, ta negocia libertad pa placa den husticia, mester separa but for di sentencia, señores. Bo no por mara but na sentensia den karselamentu, sea ta paga but òf ta sentensiá. Bo por pone komo kondishon ku si bo no paga bo ta bai será bèk. Tun ta batende. Un yamada na abogadonan lokal. Un abo un yamada na studiantenan di lei, na profesornan den Reino pa nan revisá e asuntu aki. Mi ta ñele algu eksabrupto, for di lugá. Mi no tin kontakto ku Gerrit Schotte. Tin vários kos di su ideologia ku mi ta kompartí. Mi no ta kompartí kon el a goberná, pero mi ta demókrata. E ta un siudadano kurasoleño ku menesé su derechinan wòrdu respetá. El a kometé un delito, el a paga p'e. El a sinta dos aña den prizòn. El a pèrdè kasá, el a pèrdè bida, el a pèrdè tur kos. Awor bo ke pidi un homber ku a kaba di sali prizòn pena bo 1,8 mion. Ke mente, mi ta suponé ku wes lo sa ke lo tin e sèn òf ke tin e skondí unda ku ta. Bisa nos unda e sèn ta anto pone bo slag riba e sèn. Pero bo no por kondená un hende te por vida. Ta ken ta bay paga 1,8 mion si e no ta produsiendo, e no tin trabou, el a kuminsá ku un negoshi? Mi ta haña wes a sali feman. De paso, solidaridat pa Gerrit Francisco Schotte, ni un paso atras.